Sibambe ngazibini imbukeli ngokuhlala nathi nisasibukele apha e-SABC lihaye njengoko sibhiyozela inyanga yamanina masibe nencoko ekhuthazayo kunye nonokuzola khakhaza inkosikazi ke balaseleyo ephila nokhubazeko eyaphuma ke eyaphule imiqobo kwaye yenza umahluko kwindawo ahlala kuyo. Nokuzola ke Ozingca uphumelele isithaba sika Miss SA kwabo mbukeli abaphila ngokukhubazeka uza kwabelana ngengcinga zakhe malunga nokuxhotyiswa kwabasetyhini imingeni ajongene nayo kunye neeprojects zakhe zokuphakamisa amanye amanina. Ukanti ke mbukeli kwiqonga lika Teams sinaye uSibulele Ntsangani naye ophila nenkubazeko. uSibulele ke litshantliziyo kwakunye nombhali wemagazine eRise and Shine Disability Magazine esekwe eMpuma Koloni. Sivumeleni ke bantwana bahle sibamkelela amaqobokazana. Mandiqale ngawe Sibulele apho kwiqonga lika Teams. Mandikubulise ndikwamkele SABC lihaye ndisithi Happy Women's Month. Happy Women's Month kholosa. Ngibulisa nakubaphulaphula bamameleyo. Alinyanga yamanina. Enkosi kakhulu. Mandize kuwe Nokuzola. Happy Women's Day. Month. Kodwa ke siyakwamkele SABC lihaye. Happy Women's Month, Sisi. Happy Women's Month to everyone, and thank you so much for having me. Enkosi kakhulu nakuthi kuluchulumanco. And ndiyafuna ukuqola ngawe ke Nokuzola since lapha e-studio. Siyavuya kakhulu into yokubana unathi. Le nyanga kuwe ithetha ntoni njengenina laseMzantsi Afrika? Women's Month to me means a voice as a collective, to be resilient as a woman living with disability, to be the agent of change and a woman of substance. For us not to be described or explained according to our physical future, because we are more than our physical disability. Yeah. So my Women's Month to me means women like us need to be recognized and celebrated. Yes. And we are celebrating you apha e-SABC lihaye. Ayikwazi kaloku igqibelele lenyanga ngaphandle kwenu maqobokazana. Sibulele uyathetha apho Nokuzola into yokubana ngenene nangenyaniso nina ningamanina funeka into yokubana ni celebrate kuwe njengoko kwiphondo leMpuma Koloni iphondo esingatsho into yokubana kunzima kakhulu kwizinto ezininzi. Kuwe le nyanga ithetha ukuthini? Le nyanga kumi ithetha uba mama abaphakamayo bathi ilapha ingqondo sebizele uba ngumama. Siyabonga bakhona sithathe sihambe kwinyaka zabo. Ingayibeki ukuthi izinto ezenzekayo yabona ngokuziningi i-challenges esesibona. Ayizofana nomama abangu-1959 but zikhona nasiphakamisa bomama siphinde sifanise nabamama sinikele amalungelo omama bonke abakhubazekileyo nomama abangakhubazekanga eSouth Africa. Ezinye izinto oziqhenya ngayo wena Nokuzola kukuba uye waba kanti ungenelela onobuhle kodwa ngaphambi kokuba ndingene apho uyatsho into yokubana ningamanina oMzantsi Afrika funeke nibhiyozelwe nani ningaziboni ngathi mhlawumbe aniyonxalenye yeli lizwe ngenxa into yobana kuzothiwa hayi kukhona i-disability zonke ezo zinto ezo. Ungathi ngolwakho uluvo nibhiyozelwe ngokweneleyo apha eMzantsi Afrika? No, I don't feel South Africa is giving us enough justice. That's why I have decided to be the voice that disability community needed. Because from home I was the first individual to be living with disability, so I have to be the change that I wanted. So I don't think South Africa is giving us enough justice because there are many things that disabilities are going through as a collective. For example, I went to school without a wheelchair. I even had to finish school without a wheelchair. So even now I'm self-funding because I'm studying law with UNISA. Wow. Unfortunately, I don't have a bursary even for the job opportunities. I haven't had a permanent post, a permanent opportunity, but then each and every day I tell myself one thing, that opportunity won't knock at my doorstep. I need to go there and chase after them.
So I think South Africa needs to do better. Yes. Yazi xa uthetha ngaloo nto besinethemba lokuba sizawukrweca umphathiswa ingakumbi kule miba ukuze abe kanti akwazi ukuphendula. So xa uzawuthi nawe into yokubana wenza umsebenzi omhle kangaka koko kubonakala ngathi ayikho i-funding, sawuqinisekisa into yokubana xa simmema apha estudio siyamxelela into yokubana besinokuzola apha uthi yonke into uyazifandela, sawuqinisekisa into yokubana sikunikeza ne-response. Kodwa ndiyafuna ukuza kuwe Sibulele kule nto ayithethayo nokuzola into yokubana kubonakala ngathi kusekude engqinibeni ingakumbi kumcelimngeni abantu mhlambe singatsho into yokubana abaphila ngokukhubazeka abajamelene nawo. Ungathi mhlambe wena ingakumbi kule magazine unayo kuba ukwalitshantliziyo ngeyiphi le miba oyithi thaca kule magazine yayo, kwaye ungatsho uma mhlambe eyona njongo kwakuqinisekisa into yokubana ilizwi lenu uyavakala? Izona njongo zethu ezo sithethelele ngezethu sizibhalela amabali ethu ngokunokwethu ngehlobo siza ngayo. Unyanisile xa isitsho nokuzola ukuthi kusekude engqinibeni. Le nto ayithethayo yinto esizamisa nezoto. Xa sihamba kwi-department baye bathi abafumani bantu abakhubazekileyo abafundileyo. Kodwa thina sihamba kwi-workshop, sihamba kwii-areas ngee-areas, kukho abantwana abasele izidegrees for years abangafumani umsebenzi because xa thina sithetha ngento ethi reasonable accommodation iba ngathi sona phela sasicela ifavour okanye sifuna uqeshiso. Kanti i-reasonable accommodation uthi level up esini so that nam ndikhubazekileyo ndingekwazi ukuparticipata ukwenza nam ndiphume apha kuMzantsi Afrika. Ndingasoloko ndiphilile mntana nam mandikhuphe kakwi-taxpayer be-taxpayer myself. But le into esibonayo is that ii-policies are there for us. They are very difficult policies for South Africa, but they are not being implemented. So siqale usabum lethu wayezithatheni yethu wenza i-integrated strategy esasithi 2%, kwanyuka kwathiwa 7% njenge-blessing 2%, kodwa banyusa bathi 7% in terms of employment. When it comes to housing, that's still mabhilidi izinto ezihamba kuthatha izisaythi ezilalamathisithi but ayenzeki loo nto. Simple ukuthi umuntu uyafunda akana-wheelchair to go to school. I-challenge esizifeyisa on a daily basis, i-challenge ezabantu abathi xa bezizisa kuthi bezithetha kule magazine sizifute izitori zabo esizama ukuthi urhulumente abone ukuthi makanyuse isikolo. Nokuzola ngaphambi kokuba singene kwimisebenzi emihle oyenzayo ndiyafuna uqonda into yokubana mhlawumbe because kukhona apho uye wacacisa into yokubana azange uzalwe unokhubazeko okuthile emzimbeni kodwa kuthe kuhambeni kwexesha waba nayo into ebizwa ngokuba yi-scoliosis. Njengokucacisile into yobana your disability ayithethi loo nto into yokubana you are unable to do things. Ndiyafuna nje usikrobisele ngohambo lwakho. So I was born normal, but then Yima kancinci usuka ndithi usuka eNorthwest yes, kodwa ngoku uphakwe Thembisa. yes. Bafuna ukukuva ngokuba bathi yo Nokuzola ngeke uyakhumsha simva thina. Unfortunately, I'm a 100% Xhosa, but then because of the environment, the Eastern Cape, I was forced to be transferred to Northwest. Ne. So No ke bua ukabuwa Setswana. ifubatha ubuwa. Mangavanga uzothi akihlwa. Buwa. Oh, okay, so ke goletse ko gae ko Northwest ko Tlhakajeng. So ke tsetswe ke sena bogole, but then bogole ba ka bile ba dira gantse ke gola. Maybe ke tlabe ke sa kgone go tsamaya, ke tlabe ke utlwa di-pain mo mokotleng up until ke feletsa le go yanong a ke sa tlhole ke tsamaya ka wheelchair. So ne go le boima thata because ke tsene public school ko sekolong. I was the only person living with disability. Ke ne le nna fela ke tshelang ka bogole ko sekolong ko community yaka le ko family yaka. So nje I can say gore God qualifies the unqualified. Oh, yes. Even he wants to do his miracle, he doesn't seek approval from anyone. So he chose me, and then so I can say I'm the answer and the light and the hope
that my community needed. Wow. So motho ke motho ka batho, and then charity begins at home. Wow. Yo, ngiyayithanda le part ochoyo ukuthi you know what umdali xa ekubusisa does not seek approval to anyone and imeko yakho awuzukhala ngayo kodwa uzawuqonda into yokubana ndithatha ndibeke ntoni kuyo. Wena Sibulele uthetha kamnandi kakhulu uNokuzola kwaye ke siyaqonda into yokubana ukuze afikelele kulomuntu anguye mininzi imicelimngeni umuntu azawuthi ajamelana nayo nalapho kwi-community umuntu engazubona lawa engengantweni. Through your advocacy work ungathi mhlawumbe zintoni enizibethelelayo ingakumbi kubantwana abasakhulayo ukuze bakwazi ukuphila nokwamkela iimeko zabantwana ngokwahluka kwazo. Into esisithaze kakhulu wena ukuzamkela wena kuqala ngokuzifundisa uhamba ngayo. Then we are also saying that i-challenge ngexesha is abanye bakhubazekile because khubazekile sisizamkela mhlawumbe sithile. Yes, it's that Mama people with disability becomes better. Because it's not about concentrating on your disability, my husband is ability. Things like the magazine. Okay, so the magazine just on the Congress of the department. Things like people such as Simana, the attitude of Simana, your mind blowing. Come on, back to your face that you are biting more than you can say on. Ukomba isini nalento uthi uzocela uncedo sowunayo yonke into uzothi ngicela uncedo apha nalapha nalapha abantu bacela ukuthi no into ethile lena into ayinifanelanga nini ayibeke on that man ningizidosa balisa lo mlilo unawo wena nini abantu abakhubazekile basabona njengabantu abafanele kanti basasibhokisi ethile benza into ezithile ndiyabathanda kabantwana abakhoyo at least noko abafani nabakudala. Because singasasuka kwinto ye-apartheid sisiya kwi-new era abangokubona are much more exposed kwizinto and ndiyayazi isentethe ivasi ineelali ineentoni ii-talents azizofana from province to province isekhe kusekho abantu abasavalelwayo kusekho abantu abasabotshwa ngamacathana namhlanje basatsheta ngehoko yezinja batshise nezinja abantu abangacelwayo koronta kwenzela bangabonwa i-community kuba babona isingathi ngamatheswa okanye ngabantu abaziswa ngoku. Siyasizokukhumbula nje ukuthi say you don't know what your child is when you talk awuyazi i-blessing yakho thina. I remember a story that we kept up umfana othi umama wakhe umntana ngeteriya umfana went to play sport kodwa wayenda ku-Olympics wathatha wanomfazi wathi izinto abantu abangazibonelanga nto ephakuyo ngathi umama wakhe wayemthanda maze umntwana wakhe wayemboleka emqola emntosela aphinde yazi uba ngexesha ndiyombeka because akanawuyithenda akakoze yami uzesimana isikolo kuba sayongena kwizikolo ezithile zaseMaphawu after ayisokole for a long time. Xa isengesi story ke ndithi kulaa mntu ungumama nakulaa mntu ukhubazekileyo istori sakho sidisayinwa nanguwe. Funeke thithisa abantu abakhubazekileyo sithathe 4 times as a woman with a disability. I'm fighting my disability. I'm fighting being black. I'm fighting being a woman. Nezinye obstacles that we are fighting as women. But ayitshike loo nto wena kholo siyahlala ulilo kokokuba hayi mkho beziza kwenzeka urhulumente akenzi into because not all the criminals are doing kamseyini isiphefumule yakhe izinto zemagazini bayasazi uPrimi osamaboyana uyangazi uPrimi uMahlalo uKhizi uyangazi but none of them ever did anything for the magazine. I'm taking the MECs into ngingazikhupha because I go straight to the person ngiyaqala ngiyike because ukuthi uqalile kamlifika apha but angikanye ngisithi nalapha ezantsi. And then your first when I call us a family exercise. So you find that the process of actually my family, the outside the process, members of the university, they seriously to think that the not standing in their school, not standing in their school. So the thing is another thing this is money and to say, can you water? Yeah. To create opportunities. To feel it easier.
Manje fanele ukuthi imizekelo ubona Yes. ngathi abantwana abazenza ukuthi babone ukuthi ngeke bazekisa nawe phela singakhubazeka nangomhlaba lo. If you are not fighting for ourselves, if I tell the poor saying that it's so too long ukhubazeka kanjani ukhubazekile na? That's my Inene. question. Alala. Yabo. Alala yiyo lonto sinibhiyozela namhlanje kuba ngenene nangenyaniso niqabele lo miqobo naqonda ukubana noba kwenzeka ntoni kum kodwa lonto ayizundimisa into kubana ndingafezekisi amaphupha wami. Yinto ayenze kanye uNokuzola njengokusitsho umama uSibulela into kubana kwi generation yabo kwakunzima kakhulu but nina ndibonakala ngathi ni generation of problem solvers. You are taking up space. Nawe Nokuzola ndithe ndijonga ndithi hayibo uphumelele ntombi 2024 2023 waba ngo Miss Disability KZN finalist wathi ungena NYDA Trailblazer Award winner ngo-2023, First Princess of Rise and Shine, yo Miss Wheelchair SA organizer. Yinto nongeyiyo inoba nalapha apha kuLihaye uzoba nguMiss Lihaye 2025. Yinto nongeyiyo. Nothing, I'm the jack of all trades. Jack of all trades. Uziwola zonke ntombi ziza kuwe. Ndiyafuna uqonda into kubana uze ube kanti uthatha isigqibo sokuba ungene kwi-beauty pageants. Yintoni mhlambe yathi yakukhuthaza? Ukuze ngingenele ama-beauty pageant ukuthi I was struggling with confidence. Yeah. I was an introvert. There are many things that I wanted to say from the inside, but then I wanted a stage, a platform for me to be able to convey that message. And another thing, beauty pageant has taught me how to be selfless, to be able to cater for the next person without expecting anything in return. The relationship that I felt with the community as I do my charity work has transformed me to be the woman that I am today. Yeah. Even for the fashion wise, you know, sometimes when they design their clothes, their shoes, they don't have us in mind. So for me, beauty pageant, I had to design the things that when I wear, I'm so comfortable when I wear them. For me to join a beauty pageant, I just wanted to show the world we are more than what meet the eyes. Yes. And then I've joined the beauty pageant because I always have believed ukuthi mawuyiwo masiyiwane we angeke sikhona ukufika angeke sikhona ukufika, but together we can achieve the most. So yeah, I didn't see anyone when the beauty pageant, but I always have this belief that move mountain. But you know what? I think I want to be a global icon one day, and I need to use the tools that I have, and the tools that I have is only the voice. Yeah. So let the voice work for me, and it did. Yo, and you are everything and beyond. And as you speak about, you know, beauty pageants, you are beauty personified. Installation emntaneni like go thetha andazi noba mhlawumbe ufuna usibonisa amazipho wakho bajonga, nails done, because go thetha ulapha ntombi ufuna usibonisa ukuthi you know what, you are the girl that you think you are. No, you drive you Mercedes Benz, so I have to have nails on fleek. Ne, ndiyakubona namba hayi man kahle si strategy ukuthi ufuna ukusibonisa ukuthi jonga awushayi phansi. And ngifuna ukuza kuwe Sibulele because andazi noba uyambona na uNokuzola lapha e-studio indlela amhle ngayo. Qha ke inoba uzambona xa sesikuthumela i-link. Ngifuna nawe ngithi inyezela lokhu besihamba ngomnye umphakathi Fathers magazine yethu bekaRise and Shine. Hayi. Abantu that are changing lives, that are changing perceptions, that are movers and shakers. That's why we focus on magazine. Like a life form. So yes, when I was telling you about it, was so England is New so you know there are stories like that, but there are bigger stories like everything also. I'm here, I'm taking my space. I want my nails done, I want my hair done, I want to look beautiful. I'm here. I'm not apologetic about it. Yeah, Yes. so that the workshop ezinjena ke efana kaMozela siyazenza
to rising sun, won't stop this young women. He said, walk up stage well, walk up nicely, be seen and be heard. Be heard and acknowledge. People use like this, then it's not going to like. So it's like really confidence, you have to remember that. Yes, and you know ndiyayithanda le nto uyizisayo into yokubana i-confidence should be key kuba you know njengokuba sibhiyozela inyanga yamanina ndiqinisekile into yokubana baninzi abantu besifazane who are lacking confidence. Sinemicimbi your lack of self-love or self-worth. Just earlier on Nokzola apha estudio besinomama bebethetha into yokubana you know what side mhlambe sibukele kakhulu phesheya ufumanisa into yokubana kukhona izinto ezo-skin bleaching abanye bazama uzinciphisa emzimbeni kuba isociety ithe ubuhle bunje nanje nanje. So njengokuba uthe wangena wena Nokzola kwi-pageant space siyaqonda into yokubana there are beauty standards that are set xa uzawungena kwi-pageants kuthi hayi no funeke ube nje funeka uthini wena already uthi ubusele une-lack of confidence ufuna ukuyibooster. Now understanding ezi beauty standards nazo zonke ezo zinto zizinto okwaze ukuzinqoba njani and through your years of experience ungathi xa udefine i-beauty of a woman ithini? When I began this journey, I'm a beauty pageant. I used to compete with people who are living with disability, where I'm the only one living with disability on stage. So for there, I have learned to go to disability doesn't mean inability because from AMA beauty pageant competitions, they don't focus only on beauty. They groom you as an individual. There are tasks, there are projects that you do because I used to be the person who endlini. So when I enter beauty pageant, I'm forced to go out and advocate for my vote so that people can vote for me. I'm forced to communicate and convince people to vote for me. So you can imagine now I'm moving to my comfort zone. When's to be marketing someone else. vote? Yes, I need to convince. So ngathi it was a journey. Yeah. It wasn't something overnight. And like I'm so good in English. I'm a law student. Hello. So I even have my own modeling academy for abantwana. I want to use experience. Ngibonile ukuthi education what it has done for me. Yeah. So I don't want to sit with an information. I want to transfer it to other generation. Njengoba umama athena in their times they were not fortunate enough. Opportunity. So I want to use my experience to educate others. So it wasn't easy when I started. I'm a beauty pageant. I had faced many challenges, and there was a time when I lost myself because I remember when I entered to Miss Wheelchair Cape Town. I was in Cape Town, I was so beautiful, and like I had received so much support from Ekaya in Northwest, of which many people used to know this person living with disability and now they see me on television. So it was huge for them. So I saw the kind of impact that I did by just following my dreams, by just being myself. And even in Cape Town, I could feel the presence of my late parents, my late mama, my late granny, everything that I have lost from a young age. And like I was like, I'm not stopping until I get the queen title, and I enter again, so I won. Wow. So beauty is being comfortable in your own skin. Yeah. Ukuba uwe nje, the way you are. It's either dark, it's either unjanjani, because I can wear anything. I'm a counter, I wear that, I show off, and then And uyafaneleka girl. Yeah. And uyazi ayikuthi mhlambe ndixelele into ongayaziyo. Yeah.
Wow, this is so beautiful, and I love your resilient, through each journey yakho, because I know as much as a beauty pageant, xa sisijonge kumabonakude, it's all glitz and glam, but behind the scenes, I mean, njengokusitsho into yokubana it focuses more on your inner self, meaning that eyona nto ibalulekileyo, you need to do the inner work, you need to ensure ukuthi yonke into yakho i-aligned, because kukhona nee-pressures ezinkulu. But I mean, wow, I'm really inspired by indlela othe wabe kanti ubambelela ngayo. Hey, Mama Nokzola, akusemnandi. Yo senthi Mama Nokzola, sendikunikeza isithaba ngokusoba ngumama. I wish I can go to Eastern Cape, guys. Please invite me. No, I ikhwelo want to come. lityala. Mama Usibulele une-magazine i-Rise and Shine Disability. Ndiqinisekile mama into yokubana xa uva ibali elichukumisa incaka-ncaka yeengcambu zentliziyo zethu, nawe uyaqonda into yokubana jonga nizamfeaturisha uNokzola, kunjalo nje uzaba kwi-front page, akunjalo? Kunyanzelekile siphume kuzo because vele ndifundisa abantwana i-self-worth ndiphumile ke bethina bayazi into yandiva Ewe, sikuva kakuhle mama. andiyiboni Asikuboni, kodwa siyakuva. I'm sorry ikhona nzinto enzekileyo sentuba ngezitori sizifunayo ezi ndiziyamotiveyitha njengoko ndithile that xa siqalula ezentomntu sesifundile ndifundisa ezibonakzola Ikhona ingxaki ke ngoku, ukhona ukubhidana kwekomiki, asisakuva kakuhle, ngicela ulungise nje. Kodwa ke ndiyafuna into yokubana xa sizayiqela siyiqongqothe odliwano-ndlebe lwethu uNokzola, into yokubana what is the future looking like for uNokzola? Sentsho already so accomplishe izinto ezininzi, wathweswa izithaba, waya koKapa lodumo, uthi ufuna ukuya nase-Eastern Cape, kunjalo nje naphesheya. Ndiqinisekile into yokubana soon uzobe uflya. Ikamva lakho lime njani? Ufuna uzibona phi usebenzisa ilizwi lakho uguqula uMzantsi Afrika nelizwe liphela? Okay, so now because I'm a law student, I want to advocate for people living with disability. I have learned the environment, so I know the important things that I need to look into. The first one, which is education. Yeah, I have education of which I'm unique. So the disability community, some of them were not fortunate enough to be educated. So I think South African governments need to take that into consideration to create awareness, because sometimes it's difficult to get the right school for a child when you see that this child is living with disability. So many parents are forced to ukuthi babayekise ikolo bahlale endlini ne. And another thing, we don't have to always focus on a child. We need to focus on a parent as well. Yes. So I believe a parental support and guidance should be put in place, because sometimes you can have a child living with disability, but then you are not educated enough, you are not supported enough as a parent, because remember, it takes two to tango. Yes. So in order for you to be able to love that child, to support that child, you need to be educated. Yeah. So Mina, unfortunately, my family were not educated enough about my situation. So I had to learn self-love first. I had to teach them how I want to be treated. I have to tell them how I want to be treated. Because I remember they used to love me so much to a point that they didn't want me to go to school, you know. They used to love me so much that they used to want me to be just indoors and then not socialize with others. And that love was not in alignment with how you wanted to be loved. So I used to have this thing inside of me, because I believe maybe it was a Holy Spirit. Yeah. Because that thing, immediately when it wakes up, they know good. Yabona manje. Nokzola, when she says that she's going to Cape Town, she's going to Cape Town. And I never
start something that I don't finish. Girl. Whatever it is that I start, no matter the challenges that I go through, I just push through. The more I receive the challenges, I just know which time and there is. I think Holy something. Spirit yole. Yeah, so it was tough Wow. during my days. I don't want to lie. It was hard for me to go to school from grade 1 up until I reached matric. So there were times that I used to call to get inside my classes because there were stairs. Yeah, so it was not a wheelchair friendly schools. But then I had to push because I always wanted to make this person, you know. So from matric, I was an A student from school. Yeah, I couldn't carry the books like any other kid. So my book used to stay in classes and read the following day. But I had to push because I was surrounded by a toxic environment. I used to be surrounded by people. When I look, then I was like, no, man, now my life will be different. I don't want to be like this, you know. Wow. So I believe your background needs to motivate you as a person. And mine motivated me. The challenge that I went through, I didn't want my kids or my family to go through the same journey that I went through. So I'm paving the journey so that the generation to come, they can just be like walk in the park because they would have known that we had someone like Nozola. So I'm trying to do more. So I'm encouraging people to please reach out to me for the project, for the even for the motivational talks. I don't mind. Even for the mentorship. Yeah, I'm that girl. Yeah, that girl. Hey, mawuthi abantu bariche kweni phansi nabuza omnye umbuzo ukuthi wonke umuntu na because abantu baricha out for purposes ezihlukileyo. No, it's that space opened. I'm too expensive to be a girlfriend, guys. I can't be a girlfriend. I can't. You can be a wife. Yes. Hello. Hi, ke. I hope ke masawubuya ke you'll come back sharing the good news. Uthe uyayikhumbula leya interview 2 years ago. Hayi ke. Definitely. Nanku ubabazi. Anazi noma umama uSibulelo usekhona emnxebelo kanye siphulukene naye. Weqabaqaba nje amazwi ongathi waphefumlele isizwe ingakumbi umphathiswa umemelela urhulumente into yokubana enze inguqu. Ndithetha nje lamazwi mama kukuba uzawusindwendwela apha enkqubeni kwaye siyafuna into yokubana sikhankanye imiba ozawuthi uyithethe. Ngicela ukuthi kuphathiswa singabama abakhubazekileyo makasisathele into endinokusileyo zathi into e-gender-based violence phaa kumagazini ngathi sithathe izitori mosingeka silongo ngabakhubazekileyo abenziwe i-gender-based violence. So abantu abaninzi they don't understand into yoba i-gender-based violence ine-complications ezininzi other than i-death. Sentences ezihlala kuwe for the rest of your life. Abaselekile, abablind, abamniphet for life. So abantu abaninzi sentences zokuba ubulewe utheni ingamuntu uncede intensive for ukuncedana nalo muntu ubomi bakhe buzawutshintsha for the rest of your life. Singabamama abakhubazekileyo phaa kulaa mzi wakwa-Rise and Shine. Siyamcela urhulumente xa kukho mama abakhubazekileyo abenza izinto ezifana nokubeka kunjani ngakhe bathathele ingqalelo bakhe basincedise kangangoko benikwazi ukusincedisa Bancedise kangangoko sawuqinisekisa into yokubana kuba ndisithetha sicela amancedo but we're not giving up and asilameli because when we go to ask for help to people Rise and Shine, this is what we are bringing to the table. This is what we want you to give us. Asisithi nje sisenzele sisicela ukuwafuza sincedela ndisithi no sizitalente as a platform. So sisinethe besihlobo wena ndasizisalela nale. And i-Eastern Cape sicela abantu base-Eastern Cape abo ngoomama abakhubazekileyo baphakame nakwezinye ii-province bonke oomama abakhubazekileyo baphakame
bangoyisi ukuthatha ixanduva loba bashintshe ubomi babo. Kuba ke umntu uzawuthatha amashintshe ubomi bakho azazana isiqu sakho. Yonke lento ixhomekeke kuwe, kodwa ke siyavuya into yokubana noNokzola bakhona bathi asizusonga zandla silinde urhulumente, sizawenza inguqu ngalamandla sinawo. Masibambe ngazibini mama ngokusabelana nathi kwaye sikunqwenelela okuhle kodwa kwimagazini yakho ye-Rise and Shine. Siyathemba into yokubana kungekudala sizambona noNokzola. Nokzola, masibambe ngazibini ngokuba nathi wabelene nathi, ibali lakho lichukumisa kakhulu kwaye ndinethemba lokuba uMzantsi Afrika namanina onke kwihlabathi jikelele akhuthazekile. Thank you so much for having me. Yeah, just follow me on Instagram and Facebook. It's my name, Nokzola Khakhaza. Hayi sokufollowisha sani noba namhlanje uzawulala ume pha ko-200K. Enkosi kakhulu. Right mbukeli, ezindwendwe zethu ke ezo besizothulela umnqwazi sisibhiyozela ke mbukeli kuyo le nyanga yamanina, sisithi benza umsebenzi omhle kakhulu. Besithi huntshu kaloku mbukeli kuye iqobokazana umama uSibulele Ntsangani kunye kaloku mbukeli naye uNokzola Khakhaza. Kanti mbukeli ngoku masithi qhwisi phatala amatyala ungagungqi mbukeli iSABC lihaye.